Vinaka vakalevu. Au sa na vosa tiko ena vuku ni matavuvale. Na matavuvale sa digitaki meu mai vosa kina ena yakavi nikua. Na matavuvale lewena tiko o Rai. Na noqu lewe ni vale sa dabe tu qo. Filimoni Vetaukula sa kaciva na Turaga. Tomasi Koroivosa sa kaciva na Turaga. Naomi Redigieli tiko qo mai Amerika na gauna qo. Vata kei so na cauravou kei na goneyalewa. Keitou a dau vakauqeti ira tu me ra dau muri keitou vakavuketi Viti tu ena lagasere. Ka dau vakatokai ira tiko o Tajo me yacadra o Kurti. Kurti levu, Kurti lailai. Oka tale tu ga kina o ira na kena qase ena gauna ya. Ifereimi Koroi mai Nauciwai. Oti na gauna ni nodratou volitaki vola, me ratou sa dau mai lotu kina. Sa qai tekivu me vakasoqoni na matasere. Gauna ya sa lotu tu kina o Jo se cauravou tiko. Vakalailai ga keirau sa lako sobu me keirau lai le ruataka na marama ni ra qo me rawa ni lako mai me mai sui ni sarisari Jo. Keirau vakavinavinaka ni ciqomi keirau ruarua. Rau sa mani mai tiko. Keimami sa dau lagasere tiko i ke. Kei na veivanua kece i Viti, kilai levu tu kina na matasere qo. Dua na matasere levu. Ena gauna oya. Tia sa vinakata o Jo me lai dua na nona waqa. Me lai vuli drau ni bota. Keitou sa mani veivuke, baleta ni sega tiko ni cakacaka o koya, keitou sa qai sauma na nona icurucuru i drau ni bota. Keimami na cakacaka tiko. Gauna era vuli tiko kina, era taya tiko na nodra waqa. Gauna sa soli kina vei ira na ivola, sa qai soli vata vei ira na nodra waqa kei na nodra ka. Mai na neirau veivolekati kei Jo, sa taura o koya na ivola, sa qai leqataka tu o koya ni sega ni dua me rau na le rua vata, me rau dau lako tiko i gasele, me rau lai voli ika mai. Ia na New Life Singers e nona ga na ika. Keirau sa qai veivosaki o keirau, au valori tiko. Jo, noqu lori sa na kele. Daru voli mateni, daru voli madrai, daru voli suka, daru voli bisikete. Daru yaco ga ni kea, veisau vata na ika vata kei na mateni, na gauna ni mutton flaps. Keirau veisautaka vata na ilavo ya ni rau tiko keirau. Voli mai na ika, nona na isoqosoqo na ika, io, ni rau tiko keirau na suka, na mutton flap, na ka kece ya. Kevaka e sega na nomuni ilavo mai gasele, veisau ga na ika vata kei na drai vata kei na ka. Ena sega ni rawa ni kania duadua. Ena kauta mai vei au me keirau wasea vata. Na dredre ni neirau veiloni kei na neirau veivolekati, o Pogi, na ikarua ni yaca i Pogi e tiko kina na yacaqu o yau. Noqu cauravou e dua tiko ga, o koya e dua tiko ga na nona cauravou. Noqu cauravou nikua, na iotioti ni luvena, na ikatolu ni luvena, sa taura o koya na yaca i Josaia Bolivou. Sa biu muri na neirau surname na yacaqu na Siga. E a na veimositi e tiko vei au vata kei Jo kei na neirau veivolekati. Ni keirau sa dau lako tu i Kadavu, sa kele na noqu lori, keirau sa dau lako i Kadavu. Draki vinaka se draki ca, keirau dau biubiu drau ni bota na 5 na kaloko mataka lailai. Au sa tukuna vua, Jo, au dua tale tiko noqu job, daru lako vata ga. Na gurawa ena biubiu mai nikua. Kele ga ni gasele o koya, vodo mai au vua na gurawa mo lesu tale mai Suva. Beta mo mai cakava tale noqu cakacaka. Kemuni na veiwekani, a na veiwekani tiko vei keirau. Joe, koya sega soti toka ni tamata rawarawa, ni vosota niu na vakayagataka na vosa ya. Baleta o koya kevaka sa veve ga vaqo, sa veve na ka kece. Na e dua na ka ni sa sega ni marautaka e dua na ka, ena tukuna ga. Da qai qilewai keda ga. Ia o koya na tukuna ga. Dau tutu yadua me dua e vakadabera e dua e dau vunau ina loma ni dua na valenilotu. O koya e vakadabera na dau vunau i ke. Baleta ni sa veve na ka e tukuna tiko mai. Ia o Joe. Sa veve ga dua na ka sa tukuna vakadonu. Qai lewai iko. Ya na ka au taleitaka tiko baleti koya. Baleta sega tale ga ni dua na ka e vunitaka. Dua na gauna keirau sa lai volitaka na mutton flaps, na suka, na bisikete, na madrai, sa ra kana madrai mai gasele. Keirau sa kauta mai na ika. Keirau sa raica ni sa lailai na ika. Na gauna e vuli tiko kina o koya e drau ni boto, se bera vakadua ni tovolea o koya na nona kila me baleta na albacore. Pakapaka. Keirau qai biubiu ga mai, sa vaqo o koya vei au. Ulunivanua ya, ulunivanua oqo, kosi qo, lomadonu, daru sio pakapaka. Ei, cava, cava? Daru vakatovolea. Keirau sa lako, umaci na pakapaka vata kei na kena dua ga na wanisiwa ga, vakaduadua na dali, qai vica vata na uma e biu kina. Keirau sa qai sorova vua na dua na 20 litre drum empty, biu i cake. Keirau sa qai tekivu sorova na ka qo. Keirau sorova, sorova, sorova. Dua na cakacaka levu na kena laudre. Keirau sa leqataka tiko me se siga keirau sa kele mai Suva. Keirau se yavi tu ga, sa tekivu me lako mai na draki ca. Na waqa half cabin qo, dua na N mai ijini e vodo tiko kina. Keirau lakolako tu ga mai, na cauravou keirau kauta mai Kadavu o Joni, au sega ni kila se tiko qo se sega. Se cauravou lailai o Joni, keirau sa vavodoka tu mai. Tekivu ga me yavavala vaqo na ua, o Joni sa coka laki lotu i boto ni waqa i ra. Sa raici koya ni sa taura na vudevude, sa vakadaramaka vei Joni. Lako mai o koya, tukuna vei au, na kosi qo, kua ni calata. Qo na kosi daru na yaco kina i Suva. Sa raici koya ni sa tu i cake, va na qara vaqo i cake, e va na sobu tu mai ra, au sa raica tu na kosi, au sa uli tu, au sa sega ni via raica na ua, baleta so na ua sa siviti keirau tu i cake. Sa lako tu ga mai. Tukutuku ga i cake o koya sa siro sobu mai ra, taura mai na qaloqalo, sa tukuna o koya, dara. Sa dara. Sa uli tu, uli tu, sa buto mai. Au sega ni kila cava e vakaraica tiko o koya. Dua ga na kena lutu vaqo na butobuto, kei na kena kabu vata kei na sivia ni uca. Raica o koya ni keirau sa tu ena boto i Nukulau i ra. Tukuna o koya, kedaru sa bula. E cava? Sa tu qo Nukulau. O yau vakaraica tu na vale ni simede, au sega ni raica vakadua Nukubou. Sa lako. Qo sa oti tiko na 9, keirau sa qai sa tu ena boto i Nukulau i ra. Keirau sa qai lai sasaga cake mai. Keirau sasaga me keirau curu i loma. Baleta ni sa dredre tiko mai wai. Keirau sa qai curu mai na sese. Ia keirau sega tiko ni kila. Noqu lewe ni vale vata kei Rai, vata kei koya gone vei au. Sa nodratou tu na seawall, Old Town Hall, New Town Hall, lako yani vaya vei Lilen, na vanua keitou dau volitaka kina na ika ni sa dau kele mai na yakavi. Sa waraki keitou tu. Keirau qai lako mai vaqo, sa lako yani na vosa. Mataqali lakolako vakacava tu? Tukuna sara vua, Jikolo, kua ni tukuna ni daru veisio pakapaka. Qai sega ni dua na pakapaka daru rawata. Io, ya o Joe. Tamata vinaka. Rawarawa na veivosaki vata kei koya. Da vinakata e dua na ka, koya sega ni dau tu vakasuka. Koya sega ni cakacaka tu. Ia ni tiko vua na ilavo, da kila taucoko. Kevaka tale ga vinakata na ilavo, ni sa raica e dua vinakata me kidavaka na domona me solia vua na ilavo, ena solia ga o koya vua na ilavo. Io, Joe. Io. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Solia mai vei au e dua na bula. Keirau mai veitokani sara vakavoleka. Keirau sa veiwaseitaka vata na veika kece me baleti keirau. Me yacova mai qo, Christ tiko ga oqo vata kei keirau. Veika keitou vulica vata, keitou tagi vata, keitou marau vata, keitou vakavinavinaka ni keitou qarava tale tu ga e dua na Kalou e sega vakadua ni guilecavi keda. Nuitaka ni da na vakacegu tiko ena veika sa vakayacora vei keda na Kalou. Au sa kerei rau me rau lako cake mai, keitou tovolea mada me keitou lagata e dua na sere oqo. Sega ni dau domo tolutaki, ia sa na tovolea ni kavi nikua. Na vakalevu sara, au sa na kerea na gauna oqo me sa na vakaraitaka na clip me rawa ni vosa mai vei keda o ratou na tiko mai Amerika. Kei ni sa bula vinaka tale na lewe ni lotu mai Suva. Bula vinaka na veiwekani, bula vinaka kemudou kece na weka dou tiko qori valenilotu. Keirau vakabula tiko ena mataka nikua, vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni soli tiko na bula vinaka. soli tiko na draki na noa sa mai qaravi rawa kina na nona vakacegu o Eta. Me vaka ni sa raica tiko mai qori, siga levu qo keirau mai raica tiko na ibulubulu. Qori na vanua sa mai vakacegu tiko kina. Waraka tiko na nona lesu mai na turaga. Keirau vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece mai Suva. Kemuni kece na yaco rawa mai na siga levu nikua na nomuni mai celebrate-taka tiko na nona bula na turaga tamaqu. Keirau vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Keirau kila ni levu na talanoa ni sa da rogoca, levu na ka vinaka e dau cakava tu na turaga na tamaqu. Dau veivuke tani vakalevu i Viti kei na veivanua ga tu kina e dau veivuke tu vakalevu vei levu na tamata. Au kila ni so na lesoni vinaka da vulica mai kina. Koya sa lako, sa da tiko mai, sa da rawa ni vakayagataka so na lesoni ya me vukei keda, me da dau veikauwaitaki, me da dau veiraici ni da se bula tiko. Ka vakarautaki tiko na bula me dua na siga me da na lai sota ena siga vinaka koya. Keirau sa vakanuinui vinaka tu yani ena lotu na siga levu vinaka nikua. Keirau sa loloma vakalevu sara tu yani vei kemuni kece. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece na yaco rawa mai. Me vakalougatataki kemuni tiko na Turaga. Ia, ia. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Joe, ni bula vinaka na turaga kei na marama, na lewe ni lotu, ni soqosoqo lotu. Veibulu, veibulu totoka, veiqaravi totoka, veiqaravi vakavinaka na nona bulu na tamata ni Kalou, na noa. Keimami sa ia tu ga oqo na kena revurevu ni veiqaravi ya, na veinanumi, na veikauwaitaki. Noqu raica na nona bula, noqu talatala tiko mai Suva, ni se bera ni vakacagau na veisoqosoqo lotu taucoko. Se o Suva Fijian, Joe. Era lotu na kai valagi na mataka, lotu na kai Viti na yakavi. 1 o'clock, e? Vaka tu ya na bula. Sa toso tu ga na soqoni. Sa levu ga mai na tamata. E caka veivakalotutaki tiko talatala Kabu, ratou kece ya. A sega ni caka rawa na tamata. Sa qai vakaukauwataki na band. Tamavua Band, na Sese Band, Samabula Band. Me ra tiko qarava na ka. Ia, e dua vei ira na cauravou ni soqosoqo lotu mai na gauna ya, o Joe Kamalagi. Ledua. Au kila ni se bula tiko o Ledua. Bula vinaka Ledua. O Apolosi, sa mate yani o Apolosi. Ratou lewe vica taucoko na turaga na marama vakaitavi kina. Sa cabe cake mai na yacana o koya ena gauna ni veidigidigi me sa liuliu dua na sere. Ni tamata dau lasere o Joe. Ia i liu na gauna ya se dau caka tu na qito ina Albert Park, 2 na kaloko, veisiga sara. Sega ni dua na ka dau caka. Qito na 2 na kaloko. Ra qito ya, au sa tu cake tu e Sadara, sa gole sara mai o koya. Tala. O yau na yacaqu sa biu cake qo meu liuliu ni sere. Io, a cava sa tukuna tale so? Kua ni tukuna vei au e dua tale na ka, tukuna ga iko na ka drau veivosakitaki kei tale so. Sa sega. Baleta iko na lai finalise-taka na list qo me qai kacikaci. Ia na yacaqu sa tiko kina. Ia na yacaqu sa tiko kina. O dau lagasere. Io, vakalailai. Au sa raica tiko na nomudou lagasere. Na youth taucoko. Au sa raica tiko na nomudou lagasere. Ia sa liuliu ni sere, kena ibalebale sa veidigitaki na Kalou na nomu bula. Sega. Au se sega sara ga ni rauta, se via, e? Oti au sa qai tukuna vua, mai na rara na Albert Park. O kemuni, da kila vinaka. Na loma ni bai ni kovana tu qori, au sa qai dusi. E vuli. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Losi. Ratou lewe vica taucoko na turaga na marama vakaitavi kina. Sa cabe cake mai na yacana o koya ena gauna ni veidigidigi me sa liuliu dua na sere. Ni tamata dau lasere o Joe. Ia i liu na gauna ya se dau caka tu na qito ina Albert Park, 2 na kaloko, veisiga sara. Sega ni dua na ka dau caka. Qito na 2 na kaloko. Ra qito ya, au sa tu cake tu e Sadara, sa gole sara mai o koya. Tala. O yau na yacaqu sa biu cake qo meu liuliu ni sere. Io, a cava sa tukuna tale so? Kua ni tukuna vei au e dua tale na ka, tukuna ga iko na ka drau veivosakitaki kei tale so. Sa sega. Baleta iko na lai finalise-taka na list qo me qai kacikaci. Ia na yacaqu sa tiko kina. Ia na yacaqu sa tiko kina. O dau lagasere. E valagilagi. Au sa raica tiko na nomudou lagasere, na youth taucoko. Au sa raica tiko na nomudou lagasere. E sa liuliu ni sere, kena ibalebale sa veidigitaki na Kalou na nomu bula. Sega. Au se sega sara ga ni rauta, se via, e? Oti au sa qai tukuna vua, mai na rara na Albert Park. O kemuni, da kila vinaka. Na loma ni bai ni kova na tu qori, au sa qai dusi. E vuli. Da vakavinavinakataka na qaqa ni sere oya. Na koro vou, na Saioni vou, na koro sa vakarautaka tiko na noda Kalou. Meda na laki taukena ka bula vata kei koya me tawamudu. Vinaka vakalevu na noda soqoni vata mai na mataveiwekani. Meda mai vakaraitaka tiko na iotioti ni noda loloma ena noda vakananuma na nona bula e dua na duru ni lotu, dua na dauniveiqaravi ni lomalagi. Sa rogoca tiko e levu ni tukutuku vinaka ni nona yalodina, nona qarava na nona Kalou. Sa noqu masu ni na vukei keda na veilesoni totoka e rawa ni da vulica me baleta e dua na bula. Biligi keda tiko ena noda bula ni wawa kei na waraki na nona lesu mai na noda iVakabula. Dau basika e levu na lomatarotaro vei keda na tamata baleta na bula ena vuravura oqo. Levu na draki ca eda dau donumaka. Tara na noda bula vakatamata yadua, e tara na matavuvale, e tara na isoqosoqo lotu, e tara na vanua, e tara na matanitu. Dua na draki ca levu na COVID-19 e tarai vuravura tiko nikua. Sa dau nuiqawaqawa na vakanananu, na vakasama ni tamata. Parofita Apakuki, koya tale ga e lomatarotarotaka. Nona ivola e lekaleka wale ga, e tolu ga na wase ni vola. Na vosa ni parofisai bibi sa raica ko Apakuki na parofita. Tukuna o koya, Turaga, na cava na kena dede? Na cava na kena dede? Kemuni Jiova, meu sa tagi, ka kemuni sa sega ni rogoca. Sa na gauna levu beka na ka eda masulaka tiko mai. Eda sa dau temaki meda kaya e lomada, o, na Kalou sa sega ni rogoca na noqu masu. Sa 10 na yabaki na noqu masu tiko mai. E sega ni kauwaitaki au na noqu Kalou. Ke kemuni sa sega ni rogoca, au sa tagi vei kemuni ena vuku ni valavala kaukauwa. So na veitovo ni bula e lako curumi tiko. So beka na ka o lako curuma tiko iko ena loma sara ga ni nomu matavuvale. Ena vica na macawa sa oti a basika mai kina na ulutaga bibi ni abuse. Na veivakatotogani e dau vakayacori e ira na marama, e ira na gone yalewa. Ka ni rarawa ni lelevu vei ira na marama na tinada, se vei ira na gone yalewa tale ga, e sa sega ni safe, e sa sega ni vanua mera marautaka kina na bula na loma ni nodra matavuvale. E safe cake mera tiko e gaunisala ka sega na loma ni nodra matavuvale. It's much safer for them to be on the street. Ka ni rarawa. Vakacava na dede ni noqu tagi tiko, ko ni sa sega ni veivakabulai? Ni o iko beka e dua dabe tiko nikua, o lako curuma tiko na dredre. So na ka o sa lomatarotarotaka tiko me baleta na Kalou oqo. Raica, e kila tiko na ka o lako curuma tiko ena veisiga. A cava ko ni sa vakatakila kina vei au na ca, ka vakaraitaka tale ga vei au na ka rarawa? Ia na veikove kei na veivakacacani sa tu ga e mataqu. A sa ia tiko na veileti, ka sa tubu mai na veivala. Levu na ka e lomatarotarotaka na parofita oqo o Apakuki me baleta na bula ena veisiga. Na dredre, na tagi, na mosi. e sotavi tiko ena veisiga. Na iVola Tabu e vakaraitaka mai na veitaro, mai na veika e sotavi. Qai lai basika na wase 2, qai tukuna na tamata ni Kalou: Ena noqu itutu ivakatawa kau na tu ga. Ia kau na tiko ena dela ni bai kaukauwa. Ia kau na vakatawa tiko meu raica na ka ena kaya mai vei au ko koya, kei na ka meu kaya yani niu sa vunauci. Ena wase 2 tikina e 1, e tolu na vakasama bibi e vakaraitaka na parofita. Kau nanuma me rawa ni da na veivakananumi kina ena siga levu nikua, se na yakavi nikua. Ena noqu itutu ivakatawa kau na tu ga. E vakaraitaka tiko na parofita, au sega vakadua niu vinakata meu vakaraitaka niu sa na vakacauoca se au soro. Matai ni vakasama e vakaraitaka na parofita vei keda nikua, don't ever give up. Se mani vakacava na dredre o lako curuma tiko, tukuna tiko na parofita, don't give up. Baleta oqo e kena vuravura. E vuravura ivalavala ca. E sega ni rawa ni da na galala mai na dredre. Sega ni rawa ni o na levea. Sega ni rawa ni o na drotaka. Kevaka o sotava tiko e dua na dredre ena loma ni nomu vale, mo drotaka, mo lai nanuma kunea tale vale dua na vale, sega, ena muri iko, baleta eda tamata ivalavala ca. Ka e vakaraitaka na parofita, don't ever give up. Don't give up. Kua ni yalolailai. E digitaka na parofita Apakuki me wawa ka waraka tiko na ka e sa vakarautaka tiko na nona Kalou na Tamana vei koya. E dua na ka e vakarautaka tiko na Kalou vei iko. Dua na siga na nomu Kalou ena surprise-taki iko. Dau marautaka na dauniyau ni lotu ena vica na yabaki sa oti. Pastor Vic, Mister Vic Boneti, turaga ni valagi, turaga ni Australia. Sa dau lako curuma na dredre ena lotu. Dau marautaka na ka e dau kaya o koya. Na Kalou oqo e dau spoiltaki keda vakalevu. So na gauna eda nanuma me ra veisaumi vakacava na italatala, me qarai vakacava oqo, me qarai, basika mai e dua na uma ni ilavo levu. Me tukuna o koya, the God that we are serving is full of surprises. He always want to spoil us. Vakaraitaka tiko na parofita Apakuki, se mani vakacava na dredre o lako curuma tiko nikua vakatamata yadua, se dou lako curuma vakamatavuvale. Tukuna o koya, au na wawa, au na waraka na ka e sa vakarautaka tiko na Kalou vei au. Wawa vakamalua. Waraka na nona gauna na Kalou. Nona ka e dau dredre vei keda na tamata na patience, e? Keda da dau vinakata me saumi vakatotolo na noda masu. Vei keda na luve ni Kalou, so na gauna na Kalou e vakatara na dredre mo lako curuma for your own good, for your own benefit. Me save-taka na nomu bula. Me tara cake so na vanua se voravora tiko vei iko, vei au. Vakatara na Kalou. Baleta na Kalou e kilai kedaru vakavoleka ka yawa na isulu daru tokara tiko. E rai basikati kedaru. Sa rui Kalou dau loloma. Sa rui Kalou na ka dau loloma. E vakatara me daru lako curuma na veidraki ni bula eso. Me kauta ga mai na vinaka vei kedaru. Me daru bula kina. Na nona bottom line o lomalagi, mo bula meu bula o yau. Kevaka o lako curuma tiko eso na dredre nikua ena nomu bula, sa balavu, o lomatarotarotaka tiko na Kalou. Tukuna tiko na Kalou vei iko nikua, waraka na ka e vakarautaka tiko na Kalou. Karua ni vakasama. Au na tiko ga ena dela ni bai kaukauwa, na tiko ena dela ni bai. Au na dabeca tiko ga na noqu itutu meu vakatawa. Ka e vakaraitaka tiko o koya, stay alert, stay alert. Kua ni o moce. Yadrava. Yadrava tiko na nomu itavi. O na raica na vakasama qo ni yadra, lai basika na wase 25 ni vola ni Maciu. Ya na iyaloyalo ni matavuvale, na iyaloyalo ni soqosoqo lotu. Maciu wase 24, na ivakatakilakila na tarai vuravura tiko. Dausiga, tavuki ni vanua, na mate ca, na veika kece qo ena basika. Wase 25, sa veivakananumi kina na Kalou na ka ena yaco sara tu ga ena loma ni nona isoqosoqo lotu na Kalou. Tolu na vosa vakatautauvata. Vei iratou na tolu na vosa vakatautauvata ya, na emphasis e via tautauvata tiko. E vica na key emphasis e vakabibitaka na iVolatabu. Mo yadrava tiko na nomu itavi. Yalodina tiko. Mai vale, da yadrava tiko na noda itavi mai vale, o keda na tata kei na keda na nana. Utura tiko na bukawaqa ni qaravi Kalou. Utura tiko na bukawaqa ni masu. Kua ni moce vuravura, da qai moce tale ga. Na inaki ni science, na inaki ni ivakatakilakila. Me vukei iko mo vakarau. Me vukei au me vakarau. Tu ena itutu ni bai. Tiko mai Papua New Guinea, na noqu wakalai na security. Dau yadra tiko na veibogi taucoko. Loma ni bai ni koronivuli, tu na tawa, keimami yadra kina na security, tu i cake. Qai raica tu na compound, raica rai tuba. Io, sa oti e 30 na miniti, sa dau koluma, dau qiri mai o base. Tower 1, Tower 2, Tower 3, Tower 4, Tower 5. Location and situation report. Location and situation report. Me keimami dau ripotetaka lesu se vakacava tiko na vanua keimami tu kina. Mai Papua New Guinea dau kilai levu kina na rascals. Ira dau ni vakacaca. E vinakata tale ga o base me kila vakacava keimami yadra tiko se sega. Na signs ena ivola nei Maciu. Ke dua na itukutuku levu e vinakata tiko na Kalou me raica vei ira na tamata era vakarautaka na nona lesu mai, me ra yadra tiko. So na gauna na veika dredre e lako curuma na noda matavuvale, e curuma na isoqosoqo lotu, e gaunisala ni nona veivakayadrati. De dua na COVID-19, na crisis qo, e vakatara na Kalou me ra vakayadrati kina na nona tamata. Sa rui levu beka na moce, sa da wele. Da sa sega ni qarava na noda itavi. Eda sa sega tiko ni kila, eda sa guilecava tiko na vuravura oqo e sega ni noda. Na Kalou e vakarautaka tiko e dua na vuravura sa bera mai. Na lomalagi vou, na Jerusalemi vou. Eratou lagaseretaka tiko na cauravou. De dua eda sa guilecava ni vuravura oqo e sega ni noda. Ira na tamata era sega ni kila na Kalou, era moce, era wele. O keda tale ga da kaya tiko ni da waraka tiko na Kalou, eda moce, eda wele. Ia dua na ka e vakaraitaka tiko o Apakuki. Stay alert. Sega beka ni da tiko na noda tower, se tower 1, se tower 2, se tower 3, me vaka mai Papua New Guinea. E vakaraitaka tiko na iVola Tabu. Na tawa levu, ko na vakayadrati iko tiko na nona vosa. Kua ni guilecava na nona vosa. Basika mai kina na katolu ni vakasama. Kaya mai vei koya, waraka na ka ena kaya mai vei au. Au na tu vakarau tale ga meu tukuna yani vua na ka e tu e lomaqu. Vakaraitaka tiko na Kalou i ke, parofita, na communication. Communication o iko vata kei na Kalou me dei tiko, me kaukauwa tiko. So na gauna eda sega ni dau kila me da na respond vakacava ena veidraki ni bula eda dau lako curuma. How will I respond to this situation? au lako curuma tiko nikua. So beka na ka e yaco vua na nomu bula, yaco vei luvemu, yaco vei na watimu. Baleta ni da tamata, so na gauna sa dau basika na nuiqawaqawa. Meda na respond vakacava? Au sa sega ni kila na cava meu vakayacora. Vakaraitaka tiko o Apakuki. If you are listening and talking to God often, regularly, you are on the right track. Mo dau vakarorogo vua na Kalou, ka vosa vua na Kalou ena veigauna kece ga, you are on the right track. Baleta meu tinia, e kaya o koya na tikina e 20, ko Jiova sa tiko ena nona vale tabu me vakadirorogo e matana ko vuravura kece ga. Na ka dina, o Jiova e tiko ena nona vale tabu. Me ra tara e dua na vale tabu me vakataudeitaka na noqu gagadre meu tiko ena kedra maliwa. Sega tale ni dua na gagadre levu nei Jiova me tiko vata kei ira na nona tamata. Kena ibalebale, na gauna ni dredre, kua ni guilecava, na Kalou e tiko vata kei iko. Na Kalou e raica. Na Kalou e kila. Ko Jiova sa tiko ena nona vale tabu me vakadirorogo, me vakacegu tiko vuravura, me vakacegu na veimatavuvale kece ga. Bubu Nau, na nona yaco o Rachel. Vakarorogo tiko mai o Poki mai Amerika. O Jiova e tiko ena nona vale tabu. Meda vakadirorogo. Meda vakacegu ni sa tiko o koya ena nona vale tabu. Vei kemudou na weka, vei keda na veiwekani kece da gole mai, o Jiova e tiko ena nona vale tabu. Meda vakacegu. Ni sa tiko o Jiova, e tiko na vakacegu. E tiko na inuinui. Ni sa tiko o Jiova, e tiko na bula. A na vuna e veibolei kina o koya. Na noda na vosa ni veivakacegui oqo. Bera ni mai laga na iotioti ni noda sere. Baleta ni tiko o Jiova. Au vinakata kemudou na veiwekani, mo dou kakua ni lecava ena vukudra era sa moce tu. Dou kakua ni yasovaka me vakataki ira na tani sa sega na nodra inuinui. Ni tiko o yau, e tiko na inuinui. Ia kevaka eda sa vakadinata ni sa mate ko Jisu ka tucake tale mai, ena vaka tale ga kina ko ira era sa moce, ni ra tu vata kei Jisu, ena kauti ira tale ga kei koya na Kalou. Na mate na moce wale ga. Eda waraka tiko na siga ena lesu mai kina o Jisu, ena mai vakayadrati ira na wekada era moce tu vata kei Jisu ena nodra ibulubulu. Na vuna au marautaka tiko kina ena sere oya. Sa dua dina na siga namaki. Na Karisito ena lesu mai ena veio ni lomalagi. O, siga cava beka, siga cava beka. Wawa, wawa. Dabeca tiko na nomu idabedabe ni wawa. Ni keitou tukuna oqo vei kemudou, me vaka na vosa ni Turaga, ni da na sega ni liu vei ira sa moce tu kei keda. Ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena kaila, na domo ni agilosi turaga, davu ni Kalou, ena qai tucake taumada ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito. Muri ko i keda eda sa bula tiko, eda na kau cake vata kei ira ena o, meda veitata kei na Turaga ena macawa. Ena vaka kina eda qai tiko vata kei koya na Turaga ka sega ni mudu, ka sega ni mudu, ka sega ni mudu. Me vukei keda na Kalou me noda na inuinui bulabula oqo nikua me yacova na nona lesu mai na noda Turaga. Vinaka vakalevu, au sa sureti keda meda tucake, da domo dua ena iotioti ni noda sere ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na sere masu oqo na neimami Kalou. Dua na koro ni sa vakarautaka me noqu, me nodra na luvemuni era tucake tu e matamuni nikua. Ira na luvei keimami. O Kalivari, Turaga, na isolisoli oqo e sa vakataudeitaka ni sa neimami rawa, neimami oti na koro oqo. Vinaka vakalevu na nomuni tiko ena nomuni vale tabu me vakadirorogo vuravura. Se mani vakacava na veika e lako curumi, ni sa tiko na Kalou, sa tiko na inuinui. Sa tiko na bula tawamudu. Sa tiko na inuinui ni koro vou oqo. Na nomuni vakacegu me tara na neimami bula. Tara na nodratou bula na vuvale. Nau, Bubu, Racheli, o Pogi, mataveiwekani era tiko nikua, matavuvale. Vinaka vakalevu na loloma. Vinaka vakalevu na veiqaravi, na veisusu ni soqosoqo lotu. Vei keimami na vo ni bula, neimami waraka tiko na siga talei oya. Vukei keimami, keimami yadrava tiko na neimami itavi vakaivakatawa. Kakua na wele, kakua na moce. Me keimami yalodina tiko vei kemuni. Me kua na give up. Keimami yalodina tiko me yacova na siga talei oya. Na veivakacegu, na nona Yalo Tabu me bula ena lomai keimami. Vakaukauwataki keimami. Vakadeitaki keimami nikua kei na veisiga sa tu mai liu, me kakua sara ni mudu. Emeni. Vinaka vakalevu ni sa tiko na veiwekani. Vakavinavinaka tiko vakalevu na lotu. Vakavinavinaka tiko vakalevu na turaga na qase levu, na italatala ni valenilotu oqo, vei kemuni na nomuni digitaka ena yakavi nikua meda mai marautaka na bula nei Tajo. Kila ni da sa vakacegu ka da sa marautaka na veika eda sa mai rogoca, ka sa vakaraitaki tiko ni sa na levu tale ga na ka eda na sa vulica kina. Ni tiko kina au mai tucake saka tiko me vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi nikua, sa vaka tiko ya na kena levu. Dua ga na veisureti, e veisureti tiko na marama ni Naisaralagi oqo. Koya e vakarautaka tiko so na tavioka i muri, kevaka e rawa wale ga ni da lai veidovi kina ni bera ni da na qai veitalatala vakadua. Ni tiko kina au mai vagalui kemuni tiko ena yakavi nikua, sa vaka tiko ya na kena levu. Na hall e tiko ga i muri, na vanua ni vakacegu ni marama tiko ga i na katuba mai liu, kemuni na turaga e tiko i yasana oqo. Da na waraka toka ga na nona vakarautaka na vakayakavi, meda na veidovi kina ni bera ni da qai dui gole tale yani. Vinaka vakalevu.